Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi aappaluusersunik qalipaatilinnut kiateqarlutik arsartussat B-67 Nuumminngaanneersoq unammissavaat K-33 Qaqortuminngaanneersoq, aajuku ukua B-67-ip arsartussai. Ukiut qeqqortorujussuanngillat, ukiut ukua atit allassimasut najoqqutarissagaanni. Tassa ilaatigut 20 sinnilaaginnarlugit taallugillu ukioqartiterlutik ukua B-67-ip arsartui ukioqqortussuseqarput. Taava ukua K-33 arsartui. Taakkunani tassa Louisa Kolby taanna ilagiinni qitiungaatsiartarpoq. Siusinnerusukkut arsaannerup iluani arnat arsaattarneranni saqqumilaarluartunut ilaanikuuvoq. Aajuku B-67-ermiut Qaqortuni atorniarsimapput kissassernermi uku aappaluusersut atuinnariarlugit. Taava tassa Louisa Kolby eqqartuleruttorlugu Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi nunarput sinnerlugu aamma unammiartortunut ilaareernikuuvoq. Aammalu taassuma saniatigut qaannat unammersuarneranni Qaagumi Qaqortormiut peqatigiiffiat sinnerlugu unammeqataasareerluni. Nancy Hvidstein takanna piareerpoq aammalu aajuku takanna Louise Kolby makitsiartorluni piareeriartorpoq. Vilhelm Lysgaard aamma Hans Miki Geisler uani unamminermi aqutsisuussapput. Ungataatungaani akkutilliisooqataalluni Nivi Lemvig. Uku unammisut pereerpata suli unammineq ataaseq unnuk manna naammassineqartussaavoq. Tassani unammissapput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut 61 Ilulissat aamma Team 62 Kulusuk. Kikkut arsamik aallartitseqqaarumaarnersut makitsissutigineqareermat nilliaqatigeqqaalaarallassapput. Inuusuttuaqqani unammersuaqataasarlutik ingerlareerlutik maannakkut tassa uku arsartut amerlanerit B-67-iminngaanneersut maanna inersimasut unammersuarneranni peqataalerput. Soorunami aamma pissanganarpoq ukua qanoq unammineq naligiiffiutigissanersoq. Ukua K-33-kkut uanga takunikuunnginnakkit soorunami nalileruminaatsilaarpara. Suu, ukua paarlatsissaqarnikkut B-67-ermiut inissisimalluaramik, aammalu ukioqqortunatik taakkua arpangaatsiarsinnaagunarput imatut annerusumik qasunngikkaluarlutik. Takussavarput Nuuk arsarmat paarlakaajaatingaatsiaraluarlutik, taamaattoq arsartut allat isernerat iligiit arsarnerisa appariaallaatigisarnagu ingerlanikuummat ukua unammilersut paarlatsissamaataat iseraangata qanoq malugineqartigisarumaarnersoq taanna takussagunarsuarput. Inuusuttuarannguit, inuusuttut assut B-67 uku isersimaqqaartui. Ukua K-33 Rie Nielsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, Tukummeq Egede, taavalu Taiko Christiansen, Louise Kolby, taavalu aamma målimiittuat Christine Josefsen, uani unamminermi isersimaqqaartuupput. Louise Kolby arsamik ingerlatsivoq. Tassa unammineq aallartiinnartoq sassasingaatsiartorujussuarmik B-67-ip arsaarsiniaanani aallartippaa. K-33 maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa ullumikkut unamminerit siulliit kingumut qiviaqqaalaassagutsigit tassani unamminermi siullermi UB-68 Uummannaminngaanneersoq ajugaavoq. Taakku unammivaat N-85 Narsaminngaanneersoq. Unammineq taanna naammassimmat UB-68 9-2-mik ajugaavoq. Taava unamminerup aappaani Nuuk GSS-imut ajugaavoq. Sisamaraarluni GSS ataaseraartoq. Taava tassa unammersuarnerat imatut aaqqissuunneqarput. Unamminerit aallarniutaasut puljeni naammassereeriarpata inissilluarnerit marluk puljeni tamaginni semifinalinut arfininngorpat pisussanut anngukkumaarput. Freja Frederiksen. Imut tunniussooq iluatsinnaguli. Unammineq una ukununnga unammisuusunut tamaginnut unammersuarnerni unammineq siulliummat takussavarput minutsit siulliit ingerlaneranni unammersuarnermut aallartinniarfittut atoqqaarumaarneraat. Lykke. Ala, Lykke Eldevig isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Taanna maluginiagassaassagunarpoq aamma arsarnerup ingerlanerani Lykke Eldevig aamma una Louise Kolby. Aap. Aamma maluginiagassaassaaq. Tassa Issittormiut unammiuaarneranni 1996-imi nunarput sinnerlugu kuultinnaqataavoq Louise Kolby. Taamani unammersuarnerit Eagle Riverimi Alaskami pimmata. Aamma tamatuma kingorna 98-imi Yellowknife-imi Northwest Territoriami nunarput sinnerlugu unammeqataavoq. Arsaq peeriarnerani Niviaq Skifte Knudsen. Kiinaatigut eqqorpaa kisianni annerusumik annersimarpasinngilaq. Aamma inuusuttuaqqat unammisarneranni ukiut pilingiviit aammalu nersornaasiinerit pigaangata Niviaq Skifte Knudsen ilaasarnikuuvoq. Pissanganarpoq. Maanna unammersuarnermi inersimasut unammersuarneranni qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Arsallaqqikkamik aamma assut. Suu. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Tunniuteriaraa iluatsinngimmat sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. B-67 inuusuttatik tassa siulliullugit isersimatippaat. Unamminerup aallartinnerani B-67 arsamik tigumminerulluni aallartippoq. Lykke. Assersuam. Soorlu. Sassarterluarpoq. Sassarternermini. Aamma. Qaangersinnaanngisani sila taanna kisiannimi nissuminik attorsimaguniuk ajunngilaq. Ja. Christina Josefsen sassarterluartupilorujussuugami. Tassami taamatut felti qaangeruniuk taamaallaat assamminik attornaveersaaginnartussaavaa. Suu. Kisianni taanna sassartipiloortarneq iluaqutitaqarujussuartarami. Måli. Målit piseriarfissaq annikilliserujussuarlugu. Siumoriak sakku kinaalaarlugu. Aap. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Freja Frederiksen. Suli periarfissarsiorpoq, teqeqquaniilli arsamik aallartitiussanngorlutik. Tassa una tunniunneqanngimmat målmandip tiguinnarsinnaagaluarpaa. Suu. Assamminik. Ilaatigut nalornisoortoqarsinnaagami arsaq isimminnerliorneqaat. Aap. Imaluunniit tunniuteriavissorneqarnersoq ilaatigut. Suu. Nalorninartumik isikkumanagu ilaasa tassa peerniapallaannartarpaat. Regina Mathiussen. Målimiittuuvoq B-67-ermiuni. Aajukua massakkut misilittagartunerulaartatik isertippaat, kæde aappaan B-67. Kisianni tassa unamminermi minutsit tallimat ingerlaneranni K-33 illersuisarfianiittupilorujussuuvoq arsamik ingerlatsineq. Aap. Nancy sakkortunngitsumilli. Nancy Wistein isertitseriaraluarpoq. Kisianni tassa arsarfiup qeqqanut suli angunngikkaluarluni B-67 arsaarsinnaanerat aallartittarmat K-33 maannamut inissaqartinneqanngilaq eqqissilluni tunioraateriarnissaminut. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Taamatut isertitsinaveerneq imaluunniit sivisuumik isertitsinnginneq. Arit, ala. Oqartarneratut stressilissutaanaveersaartussaavoq. Aap. Juanita Fleischer aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq. Minutsit arfinillit ingerlareerikkattapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni suli isertitsisoqanngilaq. Kisianni B-67 arsamik tigumminipilorujussuuvoq. Teqeqquaniit aallartinneqassaaq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput I-69 Ilulissat aamma TM-62 Kulusuk. Aamma unammineq malinnaaffigissallugu Qilanaarnartoq. Ila, una taamatut illersorniarnerulluni arsartariaqarneq K-33 tuani unamminermi nukinnik atuiffiungaatsiarniarpasipput taamatut ingerlaannassaguni. Tamannalu pissutigalugu unamminerup naammassiartornerani qasuleriartorneq malunnarsiartussap taamatut illersorniapiloorsimanerup kinguneranik periarfissat ilaannikkut piffissavisunngitsut iluanni tulleriiaapallaleriasaartarput isertitseriarnissaanut periarfissat. Arsamik tigumisuunerusut pissarsiarisaat. K-33 målmandiat Christine Josefsen avammut anisillugu. Anisiinnarlugu peereeraa B-67-ikkut massakkut ilummut isimmitsereersut. Målmandip tunniuteriakkani. Tassuuna tigoriataariarlugu målmand siuaqqasut ila ungasiani misililluarneqarsinnaavoq kisianni illuatungaani aajuna sakkortoorsuarmik B-67 nummer 37 taat Monika Heilmann. B-67 isertitaa siulleq taamaalilluni minutsit arfineq-marlunnilaarlugit ingerlareersut. Aap. Isertippaat. Sitas maannamut K-33 inissarsitinnaveersaaqqissaarlugu B-67-ip assersuinini ingerlappaa. Aamma målimiittuusoq siuaqataatillugu maannakkut powerplay misilippaat. Aamma. Oo, ala. Tassa B-67 træneriata arsaq annaaniarneqariartoq tassa ingerlaannaq tikeqqusarpai. Patrick Frederiksen. Aamma pulariataaraluarpoq aajuku. Tassa isigak sorleq isimmitsissutigilluarsinnaaneruna uani takuarput saamik akunnanngilaarpasikkamiuk taamaalillunilu arsap inissinniaqqaarnerani assertilluni. Unammitat qanoq kinguneqarsinnaassava? Isertitseriarnissamut periarfissarsinngajuleraluarpoq Louise Kolby. Taamatut isertitsivigineqarnertik peqqutaasimagunarpoq. Soorlu sukariaallattutut ileriarami uani ima arsaaffiup illuatungaaniileraluarpoq arsaq. Aap. Monika. Målmandiat aana siuallattaartarpoq sapiissuseqarfigivaa aamma taakku taannartaa. Aammalu Lykke Eldeví. Taamaalilluni isertitsivoq. B-67 marloraartillugu. Tassa taanna arsartumik ataatsimik amerlaneruneq taamatut iluaqutitaqarsinnaasarami. Suu. Minnerpaamik ataaseq tunisassanngortartussaagami taamatut amerlanerussusiinermi. Kisianni ilai aalassarissut assersuinermi taamatut akornusarsuillaqqittaqaat. Aap. Sakkortuallaamik Louise Kolby sakattarneqarsimasoq dommeri Vilhelm Lysgaard naliliivoq. Soorlu uunga sinnerulaartariaqassasut. Louise sakkortoorsuarmik tassani iserteriarsinnaavaa. Utersaarneranilu Inga kinaanarpoq saariniittoq. Aap. Nangilaaginnartussaassavaa. Ila isiginnaartuulluni ajornarnerani. Tassalu ala. Skifte Knudsen ajorsimanngilaq. Suu. Eqqortikkami. Arsaq attoqqallanneqarpoq, taamaattumik teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kukkorujussuanngikkuma tassa Niviaq aamma Qaqortormiuvoq. Suu. Aamma. Unalu aamma nummer 36-unnguatsiarpoq aamma Nanortalimmiusoraa. Suu. Tassa Niviaq aamma timersuutinut arlariinni pikkoriffeqarami assammik arsarnermut aamma nunarput sinnerlugu unammiartoqataanikuuvoq. Aamma taamatorpiaq. Boatsensen. Nerrivimmi arsaarnermi Issittormiut unammiuaarnerani 2023 Albertami aamma unammeqataavoq aamma angusarissaarluni. Aa. Tamatigoortuusimavoq. Suu. Aarimmi taanna Freja imaluunniit. Naamik. Kimmernaq. Kimmernaq Serrano Kleist. Kleist. B-67 pingasoraartillugu isertitsivoq. Tassa unammineq aallartimmalli periarfissartitsinaveersaarlutik arsaramik målerpassuarnik kinguannginnerminni K-33-miut pisariaqartissinnaavaat maanna muminnissaq sioqqullunga arsaannermi piffissap qiteqqutereernerani team timeout. Aap. Soorluuna aamma allagartaq team timeout piumasaralugu aatsaaginnaq Adam Nielsen dommerboardimut ilisimatitsisup siggartoqaliivippoq. K-33-lli nammineq arsaq tigusussanngorpagut aatsaat. Aap. Taanna team timeout pisinnaavoq. B-67 maannakkut arsamik ingerlatsisuugami. Periarfissarsingajalluinnaqqissaaq, periarfissarsingaluarput kisianni B-67 aamma arsaq tigoqqittussammanngormagu team timeout utaqqimmersulaartariaqarpaat. Aap. Aamma B-67 arsaq tigoqqittussaavaa taamaattumik team timeout uatsi. Aamma pisariaqaleruttortoq maanna minutsit tassa qulingiluaajunnaarpulluunniit muminnissamut målinillu pingasunik kinguaqqallutik. Tassa aamma ukua Camilla Egedegardku aamma Freja Frederiksen aamma K-33 arsartartuusimagaluarput. Uu, tassa ilaatigut unammersuarnerit ingerlanneqarneranni iligiit arlaat amigaqaraangata sineriammeersut allat amerlanerussusiit isinneqartarput. Team timeoutersinnaanngorput K-33-miut B-67 arsaq anisimmagu. Qanormaa? Arsaq uungarpat, uunga matillugu. Arsaq uungarpat, matillugu. Ja, taanna atinngitsoq. Taava aamma. Tikitarsi. sillimaffiginngitsoorpallaarparsi. Tikinneqarnata ernaatuaraqarmat målerfiitittoqattaarpusi. Mateqqagaluarpusi. Ammaqattaarami. Ja. Syvernit aalanermi. Aana, uani forsvarissuugut. Tassa. Uku qanillilaar. Ja. Sungiusarnikuuvoq. Ja. Qanormaa målmand ilaagaangat uunga. Qassi suli aamma misilinnginnatsigimma misilinnginnatsigimma. Qasseriarlutik en to, ingerlaannaq qaangertissuuvoq. Uanga anisimaraarpunga. Suu tassa illersorniarnermiittut pilorujussuuvoq uani team timeoutimik. Nå. K-33-miut oqaloqatigiinnerat. Taatsiinnaruna eqqartuleruttorlugu Freja Frederiksen. Tassa sineriammi peqatigiiffiit ilai arsartussaqarniarnikkut akunnattooraangata. Tassa periarfissaatinneqartarami aamma sineriammi illoqarfeqatigiinngikkaluaraat. Aamma iligiinnut allanut peqataallutik pissartanngorniunnermi peqataanissaat. Tassa 2022-mi pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata. Freja Frederiksen taamani UB-68-imut arsaqataavoq. Aa. Louise arsaallutik tillaqqittutoqaagami. Uu, tassa torrallangajaappaa K-33 uani. Suu, iluatsingajaavippoq. Aamma qiimmaallatigissaqaat isertitarsiulleq. Suu, aallartiinnaavillutik aamma taanna presserneqarnertik. Tassa målmand tigusinnaagaluarpaa uani tunniunneqannginnami assigaannaagami. Teqeqquaniit K-33 aallartitsissaaq. Kisianni aamma sukkasuumik saassussiniartilluni isimmipallannissaq ajorneq ajorami. Aa, sakkukinaalaarlu. Sakkortuumik kisiannili B-67 målimiittuata tamanna piareersimaffigilluarpaa. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Tassa ukua puljaqataat arsartussaapput. I-69 aamma Team 62 taamaattumik. Aa. Ullut tulliuttut inissikkiartortoqarumaarpoq. Taakku aamma takunissaat nuannissapput. Suu, kikkut semifinalimi unammisussatut inissikkumaarnissaat pissanganarsinnaalluarpoq. Uu. Ala. Periarfissarsilluaraavissuulaaraluarpoq aamma tunusassanngortoqannginnami K-33-miuni uani tunorlersaalluni arsamik ingerlatsiniartoq. Arsaarniarneqarnermini periarfissaalatsisoq B-67-ip. Iluatsingajaavikkami. Uu. Akaamuuna. Arsaq attoqillappaa. Teqeqquaniillu aallartitsisussanngorlutik. Tupaarnaq Knudsen. Aamma teqeqquaniit aallartitseqqissapput. Nummer 27. Siumut arsap ingerlanniarnerani arsaarteriasaarneq isertitsiffigineqarnissamut periarfissanissutaasinnaasarami arsaarsisut. Taamatut periarfissarseriataarlutik iluatsingajaavippaat B-67-ermiut. Tassa taanna arsaq illuatungaani saariataarnera ulorianarnerpaarpoq aajusarunarpoq. Suu, tassa ila timi illuanut sammigami illuanut saariutaa. Ja. Suli sekundi minnerpaamik naatsorsuutigisariaqarami illuanut allariarnissamut. Aa. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissamut. Maannamut B-67-ikkut tassa marloriarlutik. Frisparkiliorsimapput. Kisianni pisariaqanngitsumik una unammineq uneqattaarani ingerlavoq. Aap. Tunioraanneq pissusissamisoortumik ingerlavoq imatut pisariaqanngitsumik frisparkiliortoqaqattaarani. Taanna Lykke Eldevi aamma qangaanerusoq immaqa taama oqarsinnaagaluarami arsartartorsuup. Kisianni Eldevi panigivaat. Tassa. Mikrofonerput. Kisianni tassa aamma tassa taakku ilaqutariit Eldevikkut Savalimmiormiunit siuaasaqartut. Sisimiormiunillu. Suu. Taakkua B-67 arsaattartuini sunniuteqarnikooqaat. Christian Eldevi kinguarsimasunut arsartunut assorujussuaq tunorlermi ilaalluni arsarluartarnikuusoq. Aap. Akkaarivaa Lykke Eldevi. Jens Christian Eldevi. Aap. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput uminnissamut. Taanna aamma una eqqaasarpoq 33 tassa Lars Knudsenikkut. Aap. Panigivaat. Suu, K-33-miut qaqortut tassa. Taamatut ilaat takkuttoqallattaajuaannartuuvoq nunatsinni timersornermi. Suu. Ilaqutariit timersornermi sunniutillit. Kinguaavi angajoqqaat timersornermi tunuaamisullu. Tulliit takkuttarput sukareerlutik. Kisianni aamma Laartukkut GM-ingajaliivipput. Aap. Utoqqasaat. Monika. Nunatsinni taanna takukulasorujuuarput ilaqutariit. Suu. Ilaatigut kinguaariit tarlerlugit illoqarfigisaminnik timersornermik sunniutilittut inissisimasarput. Ilaatigullumi aamma nunanut allanut unammisartoqarneq ilanngullugu. Suu. Tassa målimiittuusut nukinginngippallaarluni arsamik aallartitsiniarpat arsarlu qulakkeerlugu tigummilereerpagu. Aap. Tassa dommeri kisitsilluni aallartissinnaagami taamaattumik iliminik tunisaqarpiarani Christina Josefsenip aatsaaginnaq siumoorpaa. Aamma B-67-ikkut ila inissipallareertarami akeqqatik qanillillugit taava K-33 uani suliassarilertussaamiuk allatut nikipallannissaq. Arlaatigut sakkoqartariaqarluni assersuutigiinnarlugu immaqa marluk qummut aallartut ataaseq aamma aallarluni. Aap. Arsaq titarnermiinngilaq taamaattumik B-67 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. K-33-miunit arsaq attoqqillanneqareerluni anivoq, minutsillu sisamaajunnaarput. Uminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqagu nalunaaqutaq marlunut unammissapput I-69 aamma K-33. Uani puljemi. Taanna pulje aamma naligiiffioriaannaavoq. Ukua B-67, TM-62, I-69-ilu. Imminnut naligiikannissappata aappassaa. Aap. Isertitsivoq. Monika Heilmann. B-67 sisamaraartillugu. Minutsit pingasut 35 sekundillu amigaataasut muminnissamut. Tunuaniit sakanneqarmat. Joo. Frisparkertussanngorput Christiane Isaksen. Taanna atuamini sakanneqarami. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat sinaaniit Frej Frederiksen takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Periarfissangaatsianngulaaraluartoq aamma tikissimaqqissaarneqannginnami piffissaqarluarpasilluni. Arsaq isimminnerlukkamiuk Aviana. Aviana Johansen. Sinaaninngaanniit K-33 aallartitsissaaq. Ilimagisinnaagunarparput unamminermi tullermi arsap ingerlanera immaqa sukkatsiallannerujumaartoq. Ukua Team 62 Kulusuminngaanneersut. Tasiilarmiuni arlalinnik ilaqarput. Pikkorissunik aamma nalunngilarput 69-ermiut. Ja. Aamma tassa 69 unammillerluarniarsarisussaavaa qularnanngitsumik. Suu. Periarfissangaatsiarsuaq Christine Josefsenip asserluataartupilorujussuuaa Nukaaka Lynge isertitseriaraluarami. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Arsalerillaqqippoq. Suu. Suliassaaleqinngeqaaq Christina Josefsen. Suu. K-33 målini. Aamma assiillattaaqaaq. Ilaana. Suu. Torrammik tunioraatileраluarput. Tassa arnat futsalertartut målimiittorisagaat arlaqarput aamma pikkorilluartut. Taamaattumik aamma nunanut tulliunut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut toqqagassaat arlaliujuaannapajaalernikuupput arnat arsaattarnerat eqqarsaatigalugu ukua avalassimasuusut pikkorissortaqartuaannarnikuupput. Suu taanna aamma soorlu uagut nunatsinni ila futsalimut nukittunerput. Takoreerparput soorlu angutit nunanut allanut unammiartoraangata. Angusarput angusaat ajunngittartorujussuugamik. Taanna. Angusarput nammineq ilaasoraaq. Tassami nunanut allanut unammisartugut unammigaangata unammeqataasutut misigeqqattannguatsiaratta. Kisianni tassa aamma kalaallit arsaattartut arlaliupput Danmarkimi nunanut allanut unammisartunut peqataasartut. Arnat arsaattarneranni Asii Kleist Berthelsen taannaavoq maannamut qaffasinnerpaamut inissittoq, qallunaat nunanut allanut unammisartut silami arsaannermi peqataaffigisarlugit. Suu, taannaana aamma eqqaagaakkaluarlugu soorlu periarfissaqarnerulaartugut sivisunerulaamik silamiissinnaanissatsinnik Nancy. Aammalumi. Nancy Wittstein sakkortorujussuanngikkaluamik B-67 tallimaraartillugu isertippaa uani målmandip Passakkamiuk taamatut oqartarpoq. Suu. Aamma målimiittuusup Christina Josefsenip ugguarneratigut takuneqarsinnaavoq. Ja. Misigisimannguatsiartoq assersimasariaqaraluarlugu. Asserluarsimasinnaagaluarpaami aamma soo kisianni. Aamma periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Teqeqquani illit K-33 arsamik aallartitsissaaq, Rie Nielsen takanna piareerpoq. Sakkortoorsuarmik. Taiko Christiansen isertitseriaraluarpoq. Sekundit 30 inulerpai. Uminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sekundit. Sekundit marluk. Tassalu maanna minutsit qulit qaleqatigiinnissaminnit periarfissaqarput. B-67 maanna muminnermi tallimaraaqqalluni siuaqqavoq. K-33 Qaqortumeersoq suli maannamut isertitsinngitsoq. Aamma periarfissaqangaartinneqanngillit K-33-rmiut uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsaannermi isertitseriarnissaminnut, taamaattormi arlaleriarlutik målit qaninnguullattaaleraluarpaat. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereeriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaassitsinerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerlalaarpugut.